Fundur settur í bæjarstjórn Akureyrar 20. mars 2018. Þetta fundur númer 3431 og 50 fundur ársins. Í upphafi fundar ætla ég að fá að leita afbrigða frá útsendi dagskrá og taka á dagskrálið bæjarstjórn Akureyrar breytingar í nefndum. Þessi geta samþykkt af þessu skefi merki. Þá er að dagskrárliður númer 1 bæjarstjórn Akureyrar breytingar í nefndum 2014 til 2018. Lögðu fram tillaga Samfylkingar breytingar á skipan varafulltrúa í skipulagsráði. Dagbjört Pálsdóttir tekur sæti varafulltrúa í skipulagsráði í stað Tryggva Gunnarssonar. Þessi geta samþykkt af þessu skefi merki. Lögðu fram tillaga B-lista fyrirgefið Framsóknar breytingar á skipan varafulltrúa í frístundaráði. Ingibjörg Ólöf Ísaksen kemur í stað Sigríðar Valdísar. Þessi geta samþykkt af þessu skefi merki. Þá er annað dagskrárliður Hesjuvellir landnúmer deiliskipulag. Bæjarfulltrúi Ingibjörg Ólöf tekur til máls. Forseti, ágæti bæjarfulltrúar. Hér er erindi dagsett 21. júlí 2015 frá Guðmundi Helga Gunnarssyni fyrir hönd Rósu Maríu Stefánsdóttur. Þar er lögð fram tillaga að deiliskipulagi fyrir Hesjuvelli landnúmer 212076. Tillaga að deiliskipulagi Hesjuvalla var auglýst frá 10. janúar til 21. febrúar 2018. Tvær umsagnir bárust frá Minjastofnun Íslands. Það sem kemur fram að engar skráðar minjar eru á skipulagssvæðinu og gerir Minjastofnun Íslands ekki athugasemd við deiluskipulagstillöguna. En vakin er athygli á annarri málsgrein 24. grein laga menningarminjar nr. 80 frá 2012. Sem er að ef fornminjar sem áður voru ókunnar finnast við framkvæmd verks, skal sá sem fyrir því stendur stöðva framkvæmdir án tafar. Síðan er það frá Landsneti sem segir að af öryggisástæðum skal skilgreina lágmarksfjarlægðir háspennulínu til annarra mannvirkja. Helgunarsvæði eru ekki af staðlaðri stærð, heldur ákvörðuð í hverju tilviki. Lágmarksviðmið helgunarsvæða fyrir 66 kW loftlínu er 25 metrar og fyrir 132 kW loftlínu er það 35 til 45 metrar. Innan helgunarsvæði gildir byggingabann og það er ekki hægt að viðhafa skógrækt. Ef uppkoma áform að reisa mannvirki og eða breyta landnotkun nærri helgunarsvæði er mikilvægt að haft verið samband við Landsnet til að yfirfara lágmarksfjarlægðir. Tryggja þarf að helgunarsvæði séu virt og tryggja aðgang vegna eftirlits. Skipulagsráð fresta afgreiðslu á fundi sinn 28. febrúar 2018 og umsækjandi lagði fram breytta tillögu þar sem brugðust hefur verið við athugasemdum veg helgunarsvæði og helgunarsvæði raflína. Skipulagsráð samþykkir að veg helgunarsvæði og helgunarsvæði raflína verði sett inn á deiliskipulagsuppdrátt samanber umsögn Landsnets. Skipulagsráð leggur til við bæjarstjórn að deiliskipulagstillagan þannig breytt verði samþykkt og sviðsstjóra skipulagssviðs falið að annast gildistöku hennar samkvæmt 42. grein skipulagslaga nr. 123 frá árinu 2010 með síðari breytingum. Bæjarfulltrúi Ingibjörg Ólöf hefur lokið máli sínu orðið laust. Sem enginn hefur kastað ljósgöngu til atkvæðagreiðslu þessi geta samþykkt við þessar skefi merki. Það er samþykkt samhljóða með 11 atkvæðum.